Hi guys. Some here. Muli bwanji. Kwina kuli konse kumene muli. It's lunch time. It's lunch time. It's lunch time. It's lunch time. So I hope everything is well. Where are you? 0 views, like no one is watching. No one is liking the video. I don't know guys, muli kutiko. Okay, 8 people watching and 2 likes. Thank you so much. 3 likes. Zabwino kwambiri tayamba bo. Okay, 4 likes. Oh, zosangalasa kwambiri. I didn't know that we grow up so fast. Tokoza kwambiri. 5 likes. Oh, zosangalasa kwambiri guys. 5 zosangalasa kwambiri. 6. Oh, so angusanda anthu awiri kuti khale 8 views and 8 likes. Oh, 7 likes. Oh, wow. Moza bali please osalamina kumene. So much. Thank you guys. We have 23 views and 8 likes. Zosangalasa kwambiri guys. Weekend moyo sorry ndachiwire. Weekend kuenda bwanji. Moyo wanu kuenda bwanji. Mojagalera nchi. Mukonera video chokera kuti. Tili kuno ku Northern Cape. Life ikuenda bwanji kumeneko. Kwina kuli konse kumene muli. 20 views and 11 likes. Zosangalasa kwambiri. Moyo wanu kuenda bwanji. Pamene tili mu wiki imene 100 million ndi peanuts. Yeah, afunika guys hase kwambiri. Amene timapanga ma business siyana afunika hase kwambiri. Kuti nafeso 2 minutes nake design kula kuti mukuti imba mlando nkhani ya 1 billion ndi peanuts amenewo. So afunika ngo hasa kwambiri guys. Osaifokera. 22 and 14 likes. Zosangalasa kwambiri guys. I'm so humbled. Moyo wanu uli bwanji koma. This is Sam Malvitha. Likwenda bwanji siku lano. Kwina kuli konse kumene muli. Azinzanga amene muli Durban, azinzanga amene muli Cape Town, azinzanga nonse amene muli Johannesburg. Azinzanga nonse amene muli ku Malawi, komanso muli ku Lilongwe. Muli bwanji siku lano likwenda bwanji nanga moyo wanu ukuyenda bwanji. Fe kunoko za bobo. Mwala chine chonse singachinamizireso. Singachinamizireso. Last week natusa video. And so I'm preparing kuti titusaso video ina I think this few days sana fika chisano titusa video ina ndinakulonjeza ni video ya 8 njuchi but with some other technical issues situruka panopa mwina titusaso video ina koma no papa ndikupanga video ina imene ndinachitako sofana na ndimene yo last year yeah ndinaitusako video yofana ndimene yo last year. Now panopa I'm expecting to make another video. You'll find an moyo, but more advanced. So we'll have more fun this year, and then yeah, umano guys in the mafu and the if all goes well, from next year ndamba my videos are English. So ingofuna tipangiza international level. Anthu ambiri tizikwanisa kufikira anthu ochuluka ngati ma South Africans, anthu ochoka anthu aku Zimbabwe, Angola, komanso even Nigerians ndi anthu onse across the world. So therefore tizipanga ma videos za English ndi cholinga chokutike Malawi pamapo, because ma videos anga amaonedwa kwambiri ku Malawi and then South Africa followed by Zambia and then Mozambique, Tanzania, but all of them ndi anthu okuti amamva chichewa. So I just need like to upgrade kuti ndizipanga ma videos za English. So chimene ndingaza kupempheni guys ndi choti muzandichite support imene mumandipasa musasasiye izakhalebe yomweyo. So since mazalephera apo ndi apo chichaso chizakhalamo, but I'll be more focused to international audience. Yeah, fati bange zone kuti Malawi 2 minutes ina kanthu azimuziwa always tizikhandi flag ya Malawi. Yeah, I don't know kuti South Africa kapena Malawi, but I'm in Malawi and so I have to go with what my blood belongs to. Okay. Moyo wanu uli bwanji guys koma. Okay. Funa guys ndevuru.
Okay. Um, ndofuna what was that? What was that? I wanted to comment a certain video made in Abangapo. What was that? Yeah, video hii made and supposed to get made my photo was Lucia Sibanda. Guys, I don't know why. Some people and how did for me go full me go young sana mvesese. So, but I'm so glad video made in Abanga and Wangapa made in our chula video jana ndifigira kwenye boxi nakambirana and they express their views good sanate and all these things and kala black guy. So, I don't know tizaona kazabwirira. Atwena ndena made na chula mogora na tajanjana. Nabwera kwenye box yanchan so ndizabhobhoko ma 15 views and 15 likes zosangalasa kwambiri guys, zosangalasa kwambiri. So I'm not able to get your comments today. I'm not able to get your comments today. Yeah guys, it was so nice. Mangofuna ngokuzoisana kuti ndikazakha kuti mamba kuona ma videos content ya sitha komanso ndizakuzani. I will make a official video explaining why I have to get from Chichewa videos to English. Now I'm still thinking kuti ma videos mene ndimapangawa ndiziza wapanga so pa channel china. So yeah, tizakambirana muno kusogolo koma and everything kuti zizakhala no more. Then umano chofunikira ndicho kuti muzakhalebe pomwepo, muziza ndichita support Malawi nzanu ni kuti muzandiponye miyala ayi. Yeah, trying to hustle komanso kwa onse amene mmayimba omwe mwakhamuti peza green box ma videos andi mawalandira, nyimbo za ndimazimvera ndikazichita nawo ndimazimvera sikuti ndimazitaya, ndimazimvera chilichonse ndimapanga kubo and posachedwa pa ndisana before kuyamba ma videos za English ndikhala nditamaliza ma videos onse amene ndakhala ndili now in two projects. Ma video ina kuti ndachita kwalemba koma sinachite record. Yeah, sindikhala ndingowa ndi munthu ina yense. So yeah, ndizabobo guys, ndizabobo and everything seems to be so fine. Yeah, that was the message. So yeah, the channel is Malvitha TV and my name is Malvitha, and then yeah, everything should be as it is. Guys, ndakunyadani kwambiri. It was so nice. It was so nice. Until next time. Peace. Bye. Have a nice lunch, guys.